Ӏан уггар шийлаха ю чилла. Чилла лаьтташ хилла 40 де-буьйса. Чилла юла 17-чу январехь. И чилла дӀаяьлча, 10 де даьлча, хӀутту барзал гӀазкхаш. Барзал Ӏаш лаьтта исс дийнахь. Но уьш чӀогӀа, оцу чиллал чӀогӀа шийла хуьлуш хилла и денош. Уьш дукха шийла долуш, аьлла боху, оцу деноша. Чиллай санна, шайн шорта хан ялахьара, шаьш стера маӀаш лелхийтар яра, аьлла боху. Оццул чӀогӀа хӀуттуш хилла и денош шийла. Цул тӀаьхьа йогӀу чӀикъардиге Ӏа олуш йолу хан. И чӀикъардиге Ӏа лаьтта пхеа дийнахь. Цуьнан билгало ю чӀогӀа хаза даккхийра дайна долуш догӀуш лайначамаш хуьлуш хилла оцу пхеа де-буьйсанна. Цул тӀаьхьа тӀекхочу 22-гӀа март. Цу дийнахь къаьстайо де-буьйса, и де ду Ӏай-бӀаьсте къаьста де. Цул тӀаьхьа ши кӀира даьлча тӀекхочу цӀеркӀега лаьттах юьллина хан олу цунах. И ю латта дохло хан, лаьттара Ӏа къаьста, Ӏа йолу хан. Оханан дечу метте лаьттах гӀаж хӀоттош хилла. Оцу гӀожа ӀиндагӀ дац мел дели, дац мел дели, и де деза де лоруш хилла. Цу дийнахь оханан доладале, бобераш кхобучу зударшна сагӀина хӀума луш хилла. Баккхийчу наханай, берашнай совгӀаташ деш, тешам беш хилла. Юха цӀестан хӀуманаш, йоьза хӀуманаш къага а яй, Ӏуьйре малхе дӀахӀоттош хилла.